Бэс ыйын 20 күнүттэн ХИФУ тутар хамыыһыйата үлэтин саҕалыаҕа. Абитуриеннар туттарсар докумуоннарын тус кабинет нөҥүө электроннай көрүҥүнэн ыыталлар ирдэнэр. Университетка хас сыл ахсын туттарар докумуоннарга эбии үөрэххэ туттарсааччы араас ситиһиилэрин туоһулуур грамоталары, дипломнары эмиэ ыытыахха син. Оччоҕуна баал эбиллэр. Сиһилии Ньургустаан Николаев сюжетыгар. Бэс ыйын 20 күнүттэн ХИФУ тутар хамыыһыйата үлэтин саҕалыаҕа. Абитуриеннар туттарсар докумуоннарын электронно личный кабинет туһатынан ыыталлара ирдэнэр. Онно киирэр заявление, паспорт, аттестат эбэтэр диплом, хаартыска уонна баар буоллаҕына медицинскэй справка. Целевой үөрэххэ киирэр дуогабар льготаны туоһулуур докумуоннар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка филиаллар кытта холбоон орто уонна үрдүк үөрэх хайысхаларыгар уопсайынан 3943 бюджетнай миэстэ көрүлүннэ. Коронавирус пандемията сылтаан быйыл приемнай кампания барыта дистанционнай формакка көһүөҕэ. Ол аата абитуриеннар дистанционно докуменнарын ыыталлар, вступительнай испытаниелар дистанционно туттараллар, зачисление процедурата эмиэ дистанционно ааһыаҕа. Университетка хас сыл ахсын туттарар дөкүмүөннэргэ эбии үөрэххэ туттарсааччы араас ситиһиилэри туоһулуур грамоталары, дипломнары эмиэ ыытыахха син. Оччоҕуна эбии баал ылаллар. Уопсайа 10 баалга тиийэ бэйэҕэ эбии оҥостуохха сөп. Чопчулаан, ГТО нормативын туттарарга эбии баал биэриитин Александр Черкашин кэпсиир. Федеральнай университекка кыһыл көмүс знакка үс, үрүҥ көмүс знакка икки балл биэрэр. Чуолаан, физкультурнай институкка кыһыл көмүс знакка биэс, үрүҥ көмүс знакка үс баллы биэрэр. Ол прикаһы gto.ru Министерство спорта Российской Федерации сайтыттан ылыаххытын сөп. Ону таһынан спортка, волонтердааһыҥҥа, олимпиадаҕа, наука конференциялэргэ уонна да атын өрүттэргэ ситиһиилэр ааҕыллаллар. Туох баар устудьуон буолаары сылдьар киһиэхэ туһалаах иһитиннэрии барыта университет сайтыгар баар прием ыс тириэ vfu.ru диэҥҥэ. Быйылгы саҥа проект оҥоһуллан сайт бэйэтин үлэтин саҕалаата. Бу сайт аата «Вступи в СВФУ» диэн. Ол онно бэйэ туох баар интириэһиргиир ыйытыыларгытыгар бэйэҕит хоруйгутун булуоххутун сөп. Ньургустан Николаев, Василий Соловьев, Вести.